Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аҵара лашароуп, аҵарадырра лашьцароуп рҳәоит. Шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уажәы дышәсырдыруеит абри атемазы ҳзацәажәарц астудиахь иааҳаԥхьаз аҵареи аҵарадырреи аспорти аҿар рполитикеи аминистр Адгәыр Какоба, иара убас исҳәарц сҭахуп, аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу. Бзиала уаабеит, Адгәыр Пата-иԥа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Уара узхадыргылаз аусҳәарҭа, уаанӡатәи аҵара аминистр иаҿҳарԥшуазар, идырҭбааит, аха уаха хықәкыла аҵара иадҳәало азҵаарақәа ҳрылацәажәар ҳҭахуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, тезис ҳасабла иуҳәозар, иарбану еиҭоугарц иуҭаху Аԥсны аҵарадырра аганахьала? Аԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәозар, иара аиҭакрақәа ҳрылацәажәаанӡа, акыр шықәса раԥхьа ишьақәгылаз, зегь ҳзааӡаз, асовет система ахааны ибзианы аус зуаз аҵара уаҩҵас ишахәҭоу еиԥш ишьақәыргылатәуп. Уа иаҵанакуа рацәоуп, иаҳҳәозар, иара ашколқәа иахьа зегьы арҵаҩцәа рыла ишьақәыргылаӡам, еиҿкааӡам. Акабинеттә система ҳәа ԥаса иҟаз, маҭәарцыԥхьаӡа аурокқәа ахьымҩаԥыргоз, иахьа шамахамзар школк, ҩ-школк рыда Аԥсны џьаргьы иҟаӡам. Убарҭ зегьы зны аус руртә иҟаҵаны, нас аиҭакрақәа рахь ҳаиасып ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҭакра иаанагаӡом ари иахьа иҳамоу аҵара система зегьы шьаҭанкыла иԥсахтәуп, даҽа системак ахь ииагатәуп ҳәа. Ҳара ҳҿын, нас, иара асовет ахаан аахысгьы иахьа уажәраанӡагьы ишьақәгыланы иҳамоу асистема ицәгьаӡамкәан аус ауан. Уимоу, ибзиан аус ауан, ажәларқәа зегьы, амилаҭқәа зегьы рзыҳәан иманшәалан ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҟоуп, хымԥада, нас уи аамҭа иҳаҵанаҳәо, аамҭагь ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа иара ҳаԥсҭазаарагьы еиуеиԥшым аҿыцрақәа рԥылоит. Убри аганахьала иаҳҳәозар, нас, иԥсахтәқәоу рацәоуп. Иаҳа ихымԥадатәиу. Аиеи, иаҳа ихымԥадатәиу. Аха урҭ зегьы, нас, иахьа аӡәы иааӡбаны, абри ԥсахтәуп, ани ԥсахтәуп ҳәаны, Европатәи аҵара системақәак рахь ҳаиасып ҳәа аус акәӡам. Сара аԥсахрақәа ҳәа саназхәыцуа, нас сара сгәы иҭақәоугьы рацәоуп, хымԥада, иаҳҳәап, программала ишьҭыхны, арҵаҩы иара изанааҭ ашьҭыхра азыҳәан, изанааҭ бзиа ибартә еиԥш аҟаҵара азыҳәан агәаанагарақәа сымоуп, аха зегь реиҳа ихадоу аиҭакрақәа ҳәа сара исыԥхьаӡо, иара абри аҵара асистема иалахәу зегьы, аҭаацәа инадыркны, арҵаҩцәа, арҵаҩцәа зыҟазҵақәо, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аус зуа аспециалистцәа, аметодистцәа уҳәа рызегьы еизганы, иахьатәи ҳаамҭа иаҳа иаҭаху амаҭәарқәа ралагалара аганахьалоума, мамзаргьы иаҳа вот ирмаҷтәу асааҭ иаҳа изыццатәу ҳәа абас, зегьы аспециалистцәа рхы еилакны ирӡбо алоуп аиҭакрақәа шыҟаҵатәу ҳәа ишысыԥхьаӡо. Угәы иҭоума, иаҳҳәап, абри аус иазҟазоу ҳәа иуԥхьаӡо ауаа рыҿцәажәара, аус рыцура аҵара системаҿы? Иашоуп, нас, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Сара иара абри ашықәс, аҵара шықәс ҳазҭалаз нҵәаанӡа ҳәагьы сгәы иҭоу азҵаарақәа рҿын аԥхьаӡагьы исыргылоит, нас, ҳара ҳҵара система аҟны иҟоу апроблемақәа реилкаара азыҳәан аицәажәарақәа мҩаԥгалатәуп, ашколқәа ҭҵаатәуп, убри азыҳәан убас еиԥш хықәкыс ишьҭысхит раион цыԥхьаӡа аконференциақәа, арҵаҩцәа реизарақәа рконференциақәа мҩаԥганы, нас урҭ рылҵшәақәа рыла аҵыхәтәаны Аҟәа аизара ду, асъезд ҳәа ҳзышьҭоу амҩаԥгара. Алкаақәа раҟаҵара. Алкаақәа рыҟаҵара, уи алкаақәа шьаҭас иҟаҵаны, нас ԥсахрақәас абри аҵара системаҿы иалагалатәу уи хымԥада иаҳнарбоит. Адгәыр Пата-иԥа, раԥхьа уцәажәара ахы шукыз ала, сгәы азҩоит, асовет система иаҽԥнаҳәақәо рацәазаргьы, зегь акоуп, аҵара аганахьала иҭышәынтәалан, уи мап ацәкра уадаҩуп. Иахьа иҿыцу акгьы ҳзымхәыцӡеит, аха асовет ҳәынҭқарра ахаан иҵасмыз, иҟамлоз ачымазарақәагь шьҭаҳхит. Аҵара иамыхәо, аҭаацәа хзырҵәо, алеишәа, иара убас санкциа змам аԥара еизгара. Иузымдыркәаны уҟам, убри хәыда-ԥсадатәи, хәыда-ԥсадала ауаҩы ииԥсахуа ахь иумԥхьаӡаӡо. Уазааҭгыларц угәы иҭоума? Хымԥада, сазааҭгылоит, аха насгьы ачымазара ҳәа ибҳәаз ачымазарагь цәырызго аамҭа ауп. Ишаҳдыруа еиԥш, нас, Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Еилкаауп. Ашкол аҿы аҵара зҵоз ахә ахыршәааӡомызт. Аха аибашьра ашьҭахь, нас, иҳамдыруеи аҭагылазаашьа заҟа иуадаҩыз, ҳашколқәа зеиԥшраз, арҵаҩцәа ауалафахәы анырмоуаз аамҭа шыҟаз. Ацхыраара анырҭахыз. Убри шьаҭас иҟаҵаны, нас усҟан аминистрра иахагылаз убас еиԥш ирыдыркылеит, цхыраарак аҳасабала ари арҵаҩцәа зыркьаҭоз, уа иныҟәызгоз аԥара ҳәа акгьы роуамызт, аха ашкол аҿы џьара нас ҟәардәк злаархәоз, аҭаацәа ацхраауан, злаархәоз ашкол. Убыс аҭаацәа ацхыраара ҟарҵон. Аха иахьа нас 20 шықәса ҵит, ҳаԥсынрагьы иаҳа-иаҳа аҭагылазаашьа еиӷьымхозар, еицәаӡам, арҵаҩцәагьы руалафахәы шьҭыҵуа иалагеит, ирлас-ырласны акәымзаргьы, иацло иааиуеит. Убри аҟнытә, иахьа уи азҵаара ушьҭа иӡбатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаанкылатәуп аԥара ашәара. Адгәыр Пата-иԥа, сара азҵаара аныҟасҵоз, арҵаҩцәа ирзацлоз, аҭаацәа еизыргоз, ашкол ацхыраара иарҭоз акәӡамызт. Ашколқәа рҿы имаӡо ҳәа акгьы ыҟаӡам, ирацәахеит, убри арҵаҩцәа рфонд акәымкәа, иара ус аилаҩеиласрақәа рацәахеит. Уи аӡбахә удыруама? Уи аӡбахәгьы ишԥаҳамдыруеи, нас, зегьы шәара ишшәаҳауеиԥш, зегьы иҳаҳауеит, иаабоит, уимоу, сара уажә ари аҭыԥ аҿы ансааижьҭеи, зныкымкәа, ҩынтәымкәагьы исҭаауеит, аҭаацәа ушьҭа иаартны ирҳәоит, ашкол аҿы аҭагылазаашьа шәымԥсахыр, ҳхәыҷқәа аҵара рҵара акәым, ма иҭаҳамгозар, мамзаргьы даҽа иаҳа иахьыманшәало аҭагылазаашьа ахьыбзиоу ашкол ахь иаҳамгозар, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа рҳәоит. Избан ҳәа уанразҵаалак, нас, зегьы ус иауҟаху, иҟоуп зыԥсы цқьоу, ицқьоу арҵаҩцәагьы, аха џьоукы-џьоукы, нас, уи изаҳӡои? Аҳамҭақәа ирышьцылоуп рҳәеит, аҳамҭа иумҭар, ухәыҷы иагьа аҵара бзианы иҵозаргьы, ахәшьара бзиа изышьҭыхӡом ҳәа, абас еиԥш ацәажәарақәа ыҟоуп. Урҭ ацәажәарақәа ҵаҵӷәык рымамкәа иауҟаху, аҵаҵӷәы рымоуп азыҳәаноуп аҭаацәагьы ааины иашшуа изыҟоу. Уи сара убас еиԥш аусура санааиуазгьы хықәкыс ишьҭысхит, иара ус ашкол аиҳабацәагьы ааԥхьаны, араионқәа рнапхгаҩцәагьы ари аус иаанкылатәуп, хымԥада, аҳамҭас ауаҩы нас иҟаиҵозар, ныҳәа дук аныҟоу шәҭык арҵаҩык илырҭар ҟалоит, егьиуеит ашәҟәык, мамзар, нас, ахьымаҭәа, аҩнымаҭәа, абас еиԥш, убранӡагьы аҳамҭақәа рыҭара ыҟоуп ҳәаны исаҳауеит. Уи нас арҵаҩцәа дара ирымҳәозар акәхап, абри сзаашәхәа, ани сзаашәҳәа, аха иҟоуп ҭаацәақәак ибеиақәоу, Нас, рхәыҷқәагьы ҳахылаԥшра роурц азыҳәаны егьырҭ аҭаацәагьы рыларҳәозар акәхап, шәааи, абас ҟаҳҵап ҳәа. Аха иҳамдыруеи аҭаацәа иахьа зхәыҷқәа ашкол ахь ицо рымаҭәақәа ианаамҭоу, ианырзаамхәо ыҟоуп. Аха зегьы иҟарҵо ҟаҳҵап ҳәаны, аӡәы ма иԥсахроуп, аӡәы ҽакала даҽакы иԥшаароуп. Уи, хымԥада, аҵыхәа ԥҵәатәуп, исылшап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Уажә аҿырԥштәыс иааҳгозар, нас, уи ашколқәа зегьы ус иауҟаху. Аха Аԥсны иҟоуп школк, анкьа Башаран коллеџь ахьӡын, уажәы Гагратәи алицеи-интернат. Уаҟа иҟоуп даҽа традициак уаҩ иџьеишьаша. Аныҳәақәа раан аҭаацәа иаҳзаарҭиуеит ашәҟәқәа, аныҳәақәа шәыдаҳныҳәалоит ҳәа. Ари традициа цәгьамзар ҟалап. Убыс иҟалар, уа иаҳа еиӷьуп иҟаӡам, ҳәа сыԥхьаӡо. Март 8 рзтәи аԥара изгара, арҵаҩы имш ира азгәаҭара, убри аганахьала уи ашкол ҿырԥшрыгоуп, нас егьырҭ ашколқәа зегьы, ҳара ажурналистцәа иҭаҳамҵаац, аха уи хаҭала садҳәалоуп азыҳәан, уа иаркуп уи атема. Абар аҿырԥштәы ара, Елеонора, бара бхала иаабгеит, ус анакәха, ари џьабаак, џьабаа дук адымбалаӡакәа иҟауҵар ауазаап. Иҳамдыруеи ҳара, нас, ари аколлеџь, Гагратәи аколлеџь аус ауеижьҭеигьы оумак ҵӡом. Аха аусушьа убас еиԥш ишьақәдыргылеит, ибҳәо аҩыза аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш. Иара убри егьирахьгьы ашкол уи ацхыраара шауа шәгәы иҭоума агәра згоит. Убри? Ашколқәа зегьы, иара уажәгьы иабаргәузеи? Ашколқәа зегьы ара еилаҵа ҟаҵаӡам. Са сызҿу урҭ рметодика, нас, даҽакала иҟан, иазырукқәахьоугьы удыруеит, убри. Ну, уи аметодикатәы, нас, ара уи иазкны ацәажәарақәа рацәаны иҟан, ижәдыруеит, иара иахагылаз, иахылаԥшуаз аиҳабы Ҭырқәтәылантәи ара Аԥсны дааны аус иуан. Хәыҷык агәрамгара цәырҵит ҳәа ноуп ишыздыруа, агәрамгара иара ицқьара, инапыцқьара аганахьала акәым, иара аметодика иддырҵоз, абри, нас, ҳара иаҳзааигәам атәыла иақәшәо астандартқәа рыла убри, уи хәыҷык ихьанҭоу зҵаароуп, ихьанҭоу зҵаароуп, аха ацхыраара зегьы ирауеит. 165 школ ыҟоуп, ак иаҳа еиӷьны ацхыраара аҭо, акгьы еицәаны иаҭо, уи иашам знеишьоуп. Еилыскааит. Ушԥахәаԥшуеи апрофильтә ҵара, џьара-џьара рхы иахьадырхәо ыҟоуп, насгьы аҭагылазаашьа удыруазар, уажәы арепетиторцәа рылоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаларц згәы иҭоу ахәыҷқәа ахьазыҟарҵо аҭаацәа. Убри аҟынтәи 11-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы изеицәааӡари, ахәыҷқәа иаҳарак арепетиторцәа рахь ианыҟәоит, ашколгьы егьигьы реилагӡара иара ахәыҷқәагьы арааԥсоит. Уара ушԥахәаԥшуеи, латәарадатәи аформа ахархәара ҟалома, мамзаргьы? Идеалла иаҳҳәозар, ахәыҷы ашкол аҿы 11 шықәса ииҵаз аҵара изхозароуп иациҵарц азыҳәан, иреиҳау аҵараиурҭа дҭаларц азыҳәан. Аха нас, иахьа уажәраанӡа зегьыҵәҟьа ашкол иалго зегьы рдырра зхо иҟаӡам, уи игәаҳҭахьеит, иԥаҳшәахьеит. Ахәыҷы иҽазыҟаимҵакәаны, ииҭаху азанааҭ ахь дзымҭало. Апрофильтә классқәа ҳәаны иара ашкол дышҭоу, даналгалак хазы иҽазыҟамҵакәан, ашкол дышҭоу азыҳәан заанаҵы иалихыз, нас иара иаҳа ицааиуа амаҭәар азыҳәаны, арҵаҩцәа ҷыдақәагьы нарыҭаны, убарҭ рҩызцәа, иаҳҳәап, маҭәарк азыҳәан иаҳа аҟыбаҩ змоу дҟамлоит, аматематик иаҳа изыцааиуа дыҟоуп, физика. Убарҭ алкаан, са сгәы иаанагоит, шықәсык, ҩышықәса ауаҩы изхоит, иалкааны амаҭәар иҵозар, адырра ҵаулақәа ааирыԥшуеит ҳәа. Убас еиԥш уи иалагақәахьеит ара, бара ишыбҳәоз еиԥш, аха иҵегьы хәыҷык ахылаԥшра азуны, убри асистемагьы аус арузар, ҳаԥхьаҟа иҳахәо акоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Уажәы анаҩстәи азҵаара ҟасҵаанӡа арежиссиор слыҳәар сҭахуп, Аҭара ақыҭан мышқәак раԥхьа уара уаныҟаз иуцыз ажурналист Амра Џьынџьал-ԥҳа иҟалҵаз анҵамҭа ҳахәаԥшып, нас ҳахцәажәап. Ибзиоуп. Иаҳшәырба асиужет. Иааизакны уахәаԥшуазар, Аԥсны ақыҭа школқәа асоциалтә-економикатә уадаҩрақәа рымоуп. Жәаҳәарада, ақыҭа школ ари иҷыдоу школуп. Игхамзар ҟалап иуҳәар, ақыҭақәа реиқәырхара зыбзоуроу уа иҟоу, еиқәханы иҟоу ашколқәа роуп ҳәа. Шәышықәса еиҳаны изхыҵуа Ҭаратәи абжьаратә школ аҟны иахьа аҵара рҵоит 40-ҩык ахәыҷқәа. Сынтәа уа актәи акласс ахь ицеит хҩызаҵәык. Ари ашкол зацәымцеит Аԥсны иахьаҵанакуа акыр ашколқәа ирымоу арҵага шәҟәқәа, аметодикатә цхыраагӡақәа рыҟамзаара ирыдҳәалоу ауадаҩрақәа. Ашкол ахаҭа аҭагылазаашьа акәзар, уи уадаҩуп ҳәа уҳәар, акагьы умҳәеит аанагоит. Ус шакәу дырҵабыргуеит арҭ акадрқәа. Ас еиԥш аҭагылазаашьаҿы арҵаҩцәагьы ахәыҷқәагьы ргәы камыжькәа аусуреи аҵареи ахьрылшо џьашьатәызар ҟалап, аха Ҭаратәи арҵаҩцәа агәыӷра рымоуп ақыҭа школ ахаҵгылара шаиуа азы. Ақыҭа школқәа хәыҷык ҳагәҭыжьшәа ҳауп, ҳхылаԥшра иҵегь иаҳҭахуп. Иаҳаракы ахәыҷқәа змаҷугьы убрахь изырго, уахь аӡәы аспорт ахь дцоит, аӡәы амузыкахь, аӡәы акомпиутер, убырҭқәа ақыҭа школқәа рҿы иҳамаӡам, техникала ҳаиқәыршәаӡам. Насгьы аҭагылазаашьа ҳашкол аҿы иаазгьы жәбеит, ашколқәа. Ҳа ҳтәы зегьы ирацәоуп ҳәа акәӡам, аха ҳа убыс ацхыраара зҭаху ашколқәа. Аметодика ацхыраагӡа азыҳәан ҳәаны исҳәоит убри аҩыза даҽакгьы. Уажәы Урыстәылантәи ашәҟәқәагьы аҳамхуагьы, убырҭ, нас, ирыцуп поурочный урок, атәы разработанный урокқәа. Убырҭ ҳашәҟәқәагьы ирыцзар бааԥсӡамызт, убырҭ рзыҳәан хәыҷык ҳмаџьаноуп. Убырҭ иаҭаху ҳәа уҳәозар, ақыҭа ахаҭа бзианы ашьапы ианықәгылалак, ақыҭа ақалақь аҵкьысгьы иаҳагьы иԥсшьарҭоуп, иаҳагьы ара митәыкгьы бжьаӡам, ақалақь аҿгьы дынхоны абра дааны аус иуангьы иауеит. Убри анаҩсан, нас аҿар, абра нас ижәбоит, ҳарҵаҩцәа зегьы-зегьы пенсиа ицахьоу роуп аӡәык-ҩыџьа. Аҿар ааӡом, еиҳаракгьы аҿар ирҭахым. Иацаҳҵоит ҳефир. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьаҿы аҵара анаӡара алшома, насгьы абызшәа, абызшәа ҳәа ус аҳәара мацара акраҳнаҭома, абызшәа ақыҭаҿы иҿиоит, наџьнатә аахысгьы ус акәын, иҟаҵатәуи абарҭ ақыҭа школқәа ршьапы рықәыргыларазы? Нас, ауаҩы имҳәои, уажәы ақәаршҩы анаулак, ацҳа аӡы ианаго ҟамло, ихәымҵар ада ԥсыхәа ҟамло, убас еиԥш абри ирласны иҟаҵамкәа, иҟаҵамзар ԥсыхәа змам аҭагылазаашьақәа рацәоуп Аҭаратәи ашкол аҿы. Ижәбоит, нас, иара убра ацҳа еиԥш абас аӷәқәа хҵаны, арҵаҩы иҵаҩцәа иманы абни ауада аҿын, убра апол абжа аанханы иахьыҟоу ахәыҷқәа ртәаны аҵара иҵон. Ахәыҷы аҵара аниҵо, лабҿаба џьара, иаҳҳәап, химиаҿы дтәазар, убри алабораториа иақәнаго маҭәарқәак ибозароуп, Менделеев итаблица кыдзароуп, дахәаԥшуазароуп, мамзаргьы аԥсуа литература иҵозар, ҳашәҟәыҩҩцәа рсахьақәа кыдзароуп, ара нас аҭагылазаашьа ишыҟоу жәбоит, иԥсахымзар ԥсыхәа амаӡам. Ара нас санааи, ҳаиҳабыра раԥхьагьы иқәсыргылеит азҵаара, абас еиԥш, иахьа иҟаҵамкәан ԥсыхәа змам усуп, ҩба-хԥа уада иадамзаргьы, ахәыҷқәа Заҟаҩ ҭада Аҭара ашкол? 43-ҩык ҭоуп, ирацәаҩӡам, аха иара нас заҟа ибжьысны иҟоу жәбоит, актәи аихагылаҿы аполқәа зегьы нас абас иҭабгахьеит. Убри аҟнытә ҩ-класск џьарак еилартәаны иҟарымҵозар, уаҳа иахьдыртәо аҭыԥ ыҟаӡам. Аԥсны ирацәоума ақыҭа школқәа рҿы абас, ишԥаумоу аинформациа? Ақыҭа школқәа нас зынӡа иара 165 школ ахьыҟоу, 72% убри аҟынтәи ақыҭа школқәа роуп. Асҵәҟьа зҭагылазаашьа ыҟоу зынӡа нас рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, иҟоуп. Иахьа нас 10 школ заҵәык роуп, ишыжәдыруа еиԥш, 165 ахьыҟоу, уаҩҵас ибзианы иҟаҵаны иҟоу, егьырҭ зегьы хара имгакәаны ишьақәыргылатәқәоу иреиуоуп. Ус еиԥш ара ақалақь аҿгьы иаҳԥылон. Иара аҵара аминистрра иаҵанакуа абазатә школ ҳәа ҳзышьҭоу актәи ашкол, уигьы аҭагылазаашьа зынӡа ибааԥсуп. Ари апланла иҟаз аргыларақәа рпроект иаламшәаӡеит. Убри азыҳәан уажәы ҽааны сгәы иҭоуп, убрахь иаларҵартә аремонт дырҟаҵазарц. Ақыҭаҿгьы, ақалақь аҿгьы, нас ақалақь аҿы аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп, аха ақыҭа школқәа ирацәаӡоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа змоу. Иҟаҵатәуи угәанала, арҵаҩы ақыҭа школ ахь аусура ацара агәаҳәара иоурц азыҳәан, уа еилкаауп, амаҭәарқәа еиуеиԥшым ашколқәа рҿы, амаҭәарқәа зегьы ирзаԥхьо арҵаҩцәа рызхаӡом. Арҵаҩы ақыҭа школ ахь дцарц азыҳәан, 2004 шықәса рзыҳәан Алеко Гәарамиа еиқәиршәеит ақыҭа рҵаҩы захьӡыз апрограмма. Убри апрограмма, нас, иара аиҳабырагьы рыдыркылеит, агьит, аха иахьа уажәраанӡа хәҭақәак роуп аус зуа. Аха ихадароу аус ауртә изыҟамлаӡеит. Избан акәзар, уи афинансқәа иахьрыдҳәалоу азыҳәан. Иахьа ҳара ҳалаган абри аҵара аԥара амал азоужьра хәыҷык ҳаигӡар, уи апрограмма акәым, иара даҽа программак ҳадаҳкыларгьы аус ҳазаруӡом. Арҵаҩы ақыҭа школ ахь дцарц азыҳәан аҭагылазаашьақәа аԥҵатәуп. Аԥхьаӡа иаргыланы, абыржә иаҳбаз ашкол еиԥш акәымкәан, ашкол аҩналара угәаԥхо, аҵаҩи арҵаҩи аус еицыруртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Иҟаҵатәуп иуалафахәы дахамышшаауа. Нас ҳара ишаҳдыруа, ақыҭаҿы ара ицәажәоз, Наҭаратәи ашкол аиҳабы ишиҳәоз еиԥш, арҵаҩы ақалақь аҿынтәигьы днеир ҟалоит, нас Наҭара зынӡагьы ихараӡам, аха днеирц азыҳәан абри иауа иуалафахәы амҩа иақәирӡуазар, дцаӡом. Иуалафахәгьы бзианы, насгьы абри альготқәа ҳәа, иара амҩақьыра атранспорт аҿын, ауаажәлар атранспорт аҿын иамуӡозар, нас зынӡа имшәо, иамуазар, 50% ишәо, егьырҭ нас иршәақәо адгьыл аналог аума, алашара ахәома, зехьынџьара абри альготқәа рзыҟаҵамзар, игьежьӡом. Убри аԥхьаӡа иргыланы саргьы хықәкыс ишьҭысхыз убри апрограмма иалоу ирацәаӡаны абзиарақәа, нас арҵаҩы иара ипрестиж аҳаракра азыҳәаны иалақәоу рацәоуп, аус арутәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха аус арура азыҳәан еиҭахгьы сҳәоит, амал аҭахуп, ахарџь аҭахуп, уи адагьы уаҳа даҽа ԥсыхәак амаӡам. Адгәыр Пата-иԥа, угәы ишԥаанаго, аҵара аҩаӡара ашьақәыргылара азыҳәан? Нас ауаҩы идыруазар ами имал заҟароу, ишьал заҟароу, иҵара аҩаӡара заҟароу, ҳара ҳхаҭа ҳзыҳәан. Убри аҟынтәи актәи азҵаара, угәанала иаҭахума арҵаҩцәа раттестациа аҭагылазаашьа аҭҵааразы? Сара абри ашықәсазтәи апланк аҳасабала ишьҭыхны исымоуп, иахьа аҟәша аиҳабацәагьы, аминистерстваҿы аус зуа аҟәша аиҳабацәагьы ирасҳәеит, хара имгакәаны имҩаԥаҳгароуп аттестациа ҳәа. Уи иазаҳҭахуи? Иазаҳҭаху уи ауп, иахьа нас ашколқәа рҿы аныҟәара ҳахьаҿу, ҳахьрылсуа иаҳбоит, иаҳҳәап, 100%-к рыла иахьышьақәыргылогьы, арҵаҩцәа азхоит ҳәа иахьаҳаԥхьаӡогьы, иара занааҭла арҵаҩ изанааҭ змоу иахьеиҳау 60, 65% роуп, иахьеиҳау. Избан ус изыҟало? Ус изыҟалаз уи ауп, абри аибашьра анеилга ашьҭахь арҵаҩра аӡәгьы ианиҭахымыз, иаҳҳәап, аҳасабра хәыҷык издыруаз, сара уажәааигәа сахьныҟәоз ашколқәа рҿын уи аҩыза аҭагылазаашьа ахьҭысҵаауаз избеит, иаҳҳәап, атехнологиа далгеит, ачаи аарыхра иазку атехнологиа иалгаз, химиа рылҭоит, биологиа рылҭоит, арҵаҩы изанааҭ, абни арҵара методика ԥышәала ишьҭырхыз ауп, мамзар теориала иахымсӡеит. Ус анакәхап, уи уақәшаҳаҭуп. Ушьҭа даҽа ганкахьала. Аха аттестациа даҽакалагьы, даҽа аттестациакгьы ыҟоуп, иаҳҳәап, иарбану, арҵаҩцәа иҟоуп 20, 30, 40 шықәса аус зуқәоу, аха иара ус арҵаҩы ҳәа ахьӡ рхуп. Арҵаҩцәа рдыррагьы категориала ахәшьатәуп, актәи акатегориа змоу, аҩбатәи, ахԥатәи. Убри азыҳәангьы иара абри аттестациа амҩаԥгара ихымԥадатәины исыԥхьаӡоит. Иахьа иҟоуп арҵаҩцәа анагацәа, аха игәаҭаӡам, рыхьӡ џьаргьы иҳәаӡам. Аттестациа ҟаҵаны, убарҭ нас ирыхәҭоу аҩаӡара ахьӡ рыхҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, ушьҭа абри иадҳәалоуп, нас арҵаҩцәа аттестациа рзура ахәҭаны иуԥхьаӡоит. Аԥсны имҩаԥыргалоит олимпиадақәа. Уи зыҟарҵо иреиӷьу ахәыҷқәа ралԥшаара азыҳәаноуп. Аха араҟа хымԥада иазгәаҭатәуп ақыҭа хәыҷқәа ршансқәеи ақалақь хәыҷқәа ирымоу аҭагылазаашьеи еиԥшӡам, аха зегь акоуп, абри аҟазара злоу, аматематика иазҟазоу, алитература иазҟазоу, зегь акоуп, ақыҭаҿ дҭазаргьы, аҟазара злоу далуԥшаар улшоит. Аха ирҳәоит убарҭ аолимпиадақәа рҿы обиективра анацәмаҷу ыҟоуп, избанзар ахҩылаара, ацхыраара аҭара ахәыҷқәа ргәы анарҷыдоу ыҟоуп. Изымҩаԥаҳгои ҳара аолимпиадақәа? Олимпиадақәа ззымҩаԥаҳго еилкаауп, иаҳа иалкааны маҭәарк ала иуҳәозар, иреиӷьу иалԥшаара, уи нас наҟ-наҟтәи ицхыраара, амҩа иқәҵара, убри азоуп. Аха уи саргьы исаҳахьеит, нас олимпиадаҿы зегьы ибзианы уи амаҭәар азыҳәан аҵара зҵоз зегьы залашәаӡом. Избан нас, иҟазар ҟалап ауаҭахыла хәыҷык азнеира, аха убас еиԥш иҟаҵатәуп, иара ашкол аҿын аҵара бзианы изҵо, ана ма дара рнапхгаҩы иалхыз ракәымкәа, иналаԥшны абри аҵара зларҵо ржурнал иаашьҭыхны, абри амаҭәар азы ахәшьара бзиақәа змоу зегьы-зегьы алархәны. Насгьы иара олимпиада ашкол мацара акәым, ауниверситетгьы, иара абри аҵара аминистррагьы еилахәны имҩаԥыргалартә убыс аҟаҵара сгәы иҭоуп. Обиективрагьы убысҟан иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара исҳәаӡом, аҵара аминистрраҿы аус зуа, уи напхгара азҭо рыгәра згаӡом ҳәа. Уа аус зуа здырра ҵаулоу, аԥышәа змоу рҵаҩцәоуп. Аха, нас, ҳара ҳашьцылахьеит, иаадыруеит, ирҳәо ҳаҳауеит, иҩны инаганы ирырҭоит, ихырҩылаауеит. Сара еиӷьны изҩын, аха еицәаны изҩыз далыркааит рҳәоит. Уажәа ԥызҟоит, саҭоумҵан. Убри ҟамларц азыҳәангьы агәаанагара сымоуп. Ақалақь школ ахыҭҳәаа изыҩуама хәба ҳәа? Ақалақь школ иалго ахыҭҳәаагьы хәба ҳәа иҩуазароуп, аматематикагьы хәба ҳәа идыруазароуп, иара ақыҭаҿгьы, иара ақыҭаҿы иҟоу иаҳа ихьысҳауп, ақалақь аҿы иҟоу иаҳа еиӷьны аҵара рҵоит ҳәа аҳәара сҭахӡам, избанзар еиԥшызароуп зехьынџьара, ақыҭаҿгьы, ақалақь аҿгьы. Аха аҭагылазаашьа даҽа усуп, даҽа усуп, нас иалкааны иаҳа аӡәы абри даиааир ҳҭахуп ҳәа ацхыраара иҭара, аҟаҵара ииашаӡам. Убри ҟамларц азыҳәан, Елеонора, сара убас еиԥш сгәы иҭоуп, аԥышәа бзиа ҳирбеит Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ауниверситет аҭалараан, иара аҭалагатә абилеҭқәа реиқәыршәараҿоума, аԥышәара здызкыло роума, аӡәгьы издырӡом. Издиҵаз иҟаҵаны аҽны иааргоит, авариантқәа ҟаҵаны, иара аԥышәара здызкылогьы абри мышк шагу, мышкоума, иахьа аԥышәара ыҟазар, иахьа абарҭ ирыдиҵоит, убри иаҳа сгәы иаанагоит, иара аҭаацәагьы ргәы рҭынчуеит, нас обиективла иаҳа ауаҩы ишымҩаԥигаз рбартә иҟалоит. Иҭабуп, уи хымԥада нас инагӡаны агәынаӡара зегьы ироуӡом, аха ус акәзаргьы. Ироуа иҟаҳҵароуп, уи амҩахь ҳаиасроуп. Исҭахуп Галтәи асиужет ҳахәаԥшыр, нас ахҳәаа ҟаҳҵоит, уи араион ҳзацәцаӡом, ҳахцәажәар сҭахуп. Иҟалозар, Гал араион аҿы иааизакны 20 школ ыҟоуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ҩ-школк ихаҭәаам. Иазгәаҭатәуп иҟоу 20 школ рахьтә Гал араион Ладатәи ахәҭа иаҵанакуа аа-школк рҟны зынӡа аԥсшәа шырымҵо, уи анаҩсгьы ара иҟоу ашколқәа рҟны хмаҭәар заҵәык роуп зынӡа аурысшәала изхысуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи аурыс бызшәеи. Вы какие предметы на русском изучаете в школе? На русской литературе, истории, географии, географии русского языка, читаю абхазской географии. А, географию? Да, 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 истории Абхазии. Там не учили абхазского языка. Ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсшәа уа зынӡа ирҵаӡом, арҵаҩцәа рыҟамзаара иахҟьаны. 20 шықәса раахыс Гал араион Ладатәи ахәҭаҿы егьырҭ амаҭәарқәа урысшәала иахьырхымсуаз зыхҟьо, дара арҵаҩцәа ражәақәа рыла, ашәҟәқәа ахьрымами, насгьы Урыстәыла иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа рпрограммала милаҭла иагырцәоу ахәыҷқәа аҵара ахьырцәыуадаҩуи роуп. Для нас эти российскими книгами обучаться очень трудно, перейти это. Иахьатәи аамҭазы аӡәы изын иџьашьатәызаргьы, Гал араион Ладатәи ахәҭа иаҵанакуа Ҭагелантәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩцәа рхы иадырхәо арҵага шәҟәқәа зегьы Қарҭәынтәи иаарго роуп. Аҭагылазаашьа иеиӷьуп Гал араион ақалақьтә школқәа ҩбеи ҩада Гал иаҵанакуа ақыҭа школқәеи рҿы. 12 школ рҿы аԥсшәа дзырҵо арҵаҩцәа ыҟоуп, амаҭәарқәа зегьы урысшәала ирхысуеит, Аԥсны аҵара аминистрра ишьақәнаргылаз апрограмма инақәыршәаны. Абас иоуп аҭагылазаашьа, Гал араион Аԥсны иатәуп. Бызшәалагьы, дунеихәаԥшышьалагьы ҳара ҳахь рхьарԥшразы аҵара иаҵанакуа уи маӡаӡам. Угәы ишԥаанаго, иҟаҳҵои ҳара иҳабашьуаз аҳәынҭқарра бызшәала урҭ арҵага шәҟәқәа рыла аҵара ахьырҵо? Аҭагылазаашьа шыҟаз ижәбаз ауп сара хаҭала сзыҿцәажәаз ашкол аиҳабацәа зегьы еицҿакны ирҳәо уи ауп. Ара нас ара иаԥҵо, иҳадыргало арҵага шәҟәқәа рыла аҵара рызҵаӡом, нас уи иззырҳәо Урыстәыла аурысцәа рзыҳәан еиҿкаау ашәҟәқәа рзоуп. Убри аҟнытә сара убыс рыдызгалеит аԥсуа школқәа рзыҳәан иҟаҵоу аурыс бызшәа ашәҟәқәа, нас абри експериментк аҳасабала, ҳаԥсуа школқәа рзыҳәан иҟаҵоу ашәҟәқәа рыҭаны убри ала аҵара иаларгатәуп ҳәа. Аԥсшәа атәы ҳҳәозар, иахьа нас арҵаҩцәа ари Гал ҵаҟатәи азона иахьаҵанакуа ишәарҭоуп азыҳәаны, арҵаҩцәа ыҟазаргьы, иахьымцо иахҟьаны аԥсшәа дырҵара азҵаара зынӡа аҳәара уадаҩуп. Даҽа, убри иаҳа арманшәалара азыҳәан убас еиԥш агәаанагара сзааит, иаҳҳәап, иаҳа иманшәалан аус зуа ҩ-школк Гал ақалақь аҿы иҟоуп, актәи ашкол, аҩбатәи ашкол. Абри азона, наҟ ҵаҟатәи азонаҿы иҟоу ашколқәа рҟынтәи актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҿынӡа, нас автобусқәа рыла ахәыҷқәа ааганы абни ашкол аҿы аԥсшәа дырҵара ҳалагар, ишырҵо агәра згоит. Избанзар, ақалақь аҿы иҟоу ашколқәа рҿы ахәыҷқәа аԥсшәа рҵоит, ицәгьамкәагьы ирҵоит, арҵаҩцәагьы бзиоуп ҳәаны идырҽхәоит. Убри уажәтәи абри апериод азыҳәаны убыс ҟаҳҵар, сгәы иаанагоит, аԥсшәа азҵаарагьы хәыҷы-хәыҷла аӡбара ҳалагоит ҳәа. Насгьы абри актәи акласс аҿы акәымкәан, ахәыҷбаҳча аҟынтәи, абри ашкол аԥхьатәи арҵара ҳәа ҳамҳәо, дошкольный, абаҳчаҿы аԥсшәа дырҵаны, нас иаҳа ирзыманшәалахоит аԥсшәагьы, аурысшәагьы. Нас ҳа ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны аԥсшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп, инаваргыланы, уи инаваргыланы егьырҭ амилаҭқәа рзыҳәан аурыс бызшәа ахархәара амоуп. Убри аҟнытә аԥсшәагьы аурысшәагьы актәи акласс, мамзаргьы акласс иҭалаанӡагьы дырҵара ҳалагар, аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхоит, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Дгәыр Пата-иԥа, аҵарадырра иадҳәалоу азҵаарақәа убриаҟара ирацәоуп, аха ҳдырраҭара хҳаркәшаанӡа суазҵаарц сҭахуп. Даараӡа изгәамԥхо рацәаҩуп аҳәынҭқарратә бызшәа, уи азакәан ишықәныҟәо анаҳҳәо, аха зегь акоуп. Уи ҳақәымныҟәар, нас, ԥсыхәа ҳамаӡам. Ушԥахәаԥшуеи иҷыдоу аексперименталтә аԥсуа школ аԥҵара алагара? Абра сара ирацәаны гәаанагарақәа сырзыӡырҩхьеит, акыр ҳаицәажәахьеит, нас абри ҳаԥсуа бызшәа згәы зыбылуа ауааи ҳареи, џьоукы-џьоукы ус рҳәоит, аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхоит, аԥсуа школ, аурыс школ, аерманцәа рышкол ҳәа иҟамҵакәа, аҳәынҭқарратә школ ҳәа ахьӡ ҵаны, милаҭла еиуеиԥшым зегьы убри ашкол аҿы рҭаҵара ҳәа. Аха уи излабзиоугьы ыҟоуп, аха излашәарҭоу иаҳа еиҳауп. Избанзар, нас ҳара иаҳбахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, 20-ҩык ахьыҟоу агәыԥ аԥсшәа ззымдыруа аӡәы дрылазар, аиҳараҩык зегьы амни иацәажәо иалагоит ибызшәала. Убри аҟнытә, експериментк аҳасабала школк ҟаҵазар алшоит, ҳәарада. Аҭоурых ԥсышәала ирҵо усгьы ҳара Аԥсны амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала ирҵо уи аҟаҵара уахь ҳхы хазароуп, уахь ҳхы хазароуп, аха нас Аԥсны аҭоурых, агеографиа, Аԥсны агеографиа, абиологиа, аԥсабараҵара, убас ирацәаны, нас абиологиа ҟарҵахьеит ԥсышәала, ауаажәлар рдырра ирҵоит, аха нас уи аҟаҵара аумак аҭахуп ҳәа са сгәы иаанагаӡом, аха ахарџьқәа, хымԥада, иара ашәҟәқәа раԥҵараҿгьы ишацугьы. Аха уимоу, иара агеографиа атәы ҳҳәоит ԥсышәала рҵара ҳәа, иахьа ашколқәа рҿы акартақәа рымаӡам, ахсаалақәа. Агеографиа дырҵара азыҳәан бжьба-ааба хсаала рҭахуп. Иахьа абриаҟара алшарақәа аныҟоу, уи аҟаҵара зынӡагьы ауадаҩрақәа ацуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом сара. Иаарласны сыгәгьы иҭоуп агеографиа аспециалистцәа, аметодистцәа насыцырхырааны, ирҭаху иарбан хсаалақәоу еилкааны, аиқәыршәара азыҳәан адҵа рысҭап ҳәа. Адгәыр Паата-иԥа, чынуаа иманшәалам азҵаарақәа бзиа ирбаӡом, аха ҳара ҳзанааҭ иашьашәало усуп, убри аҟынтәи исҳәар сҭахуп, абри алимитқәа рызҵаара цәырызгар сҭахуп. Хымԥада, иныркылахьоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха ацәажәарақәа рацәоуп. Алимитқәа ахә рықәуп ҳәа. Абри ииашоу, ииашаму аҭҵаара аҭахуп, насгьы мҩак иқәҵатәуп. Акы, лимитла Урыстәылаҟа ицо роума аҳәаанырцәҟа ицо, аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәара рҭиуа? Нас, иара ахә ақәнаҵозар, уи аҳәынҭқарра иақәнаҵароуп, абиуџьет ахь ицо. Ус акәымкәа, аџьыбахь ицо, уи аҳәынҭқарра иахәаӡом, аҳәынҭқарра аҵнашәаауеит. Ауаа ирҳәоит, абга ахьҭам ала ҭашӡом. Ушԥахәаԥшуеи абри азҵаара, насгьы аҵарадырра аминистрра убри ахь аус амоума? Мамзаргьы аминистрцәа аҵыхәтәантәи бызҵаара ала салагоит, аҵыхәтәантәи бызҵаара ала, абри алимитла Урыстәылаҟа ицо, Аԥснынтәи ицо дарбан милаҭзаалакгьы аԥсшәа идыруазароуп ҳәа. Уи иахьынӡаздыруа ҵыԥх убыс еиԥш иалагеит, сыгәгьы иаанагоит ари нахысгьы инаҳагӡалап ҳәа. Егьи, нас, зегьы ишәаҳауоуп, саргьы исаҳауа, иҟалалоит уи аҩызагьы алимитқәа ахә анақәырҵо, ианырҭиуа ҳәа, сынтәа уи Урыстәылаҟа иҭаларц зҭаху абитуриентцәа рзыҳәаны алԥшаара мҩаԥызго, иахьынӡаздыруа, Урыстәылатәи аиҿкаарақәа роуп. Избан? Россотрудничество ҳәа иҟоу, нас дара рганала иаауеит алимитқәа, алԥшаара мҩаԥызго макьана ишыҟарҵо сыздыруам, иара абыржәы иахьа ақьаад соуеит, уаҵәы имҩаԥыргоит апрезентациа, иарбан аҵара иурҭақәоу арзаҳалқәа аларҵартә ахьрылшо. Убра, нас, саргьы схаласырхәыр сҭахуп, ирҳәо еилаҳкаап. Аха иахьа уажәраанӡа ишаадыруа, дара роуп уи алимитқәа мҩаԥызго. Ԥаса 2004-нӡа, 2004 шықәсанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥыргон, аԥхьан ибҳәоз аҩыза ацәажәарақәагьы ыҟаӡамызт, убра лимит рҭиин, џьоукы иззымдыруаз џьоук рышьҭит ҳәа, уи азы ацәажәарақәа смаҳаӡацызт. Избанзар, иаартны аԥышәарақәа мҩаԥысуан, иазыҟаҵаз ҭалон, иазыҟаҵамыз, нас аамҭа рырҭон рҽазыҟарҵартә, адырҩаҽны шықәсаноума, адырҩаҽны хышықәсаноума. Сгәы иаанагоит, иахьымҩаԥугозаалакгьы уи ауниверситет аҿоума, аҵара аминистрраҿоума, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа рҿоума, обиективла имҩаԥгатәуп, насгьы аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, ихымԥадатәны иҟаҵатәуп аԥсшәа рҭиуа, ԥышәарак аҳасабала. Иҭабуп, Адгәыр Паата-иԥа, ҳара ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит, абзиараз ҳәа роуҳәарц улшоит ателехәаԥшцәа. Абзиараз, ателехәаԥшцәа, ара аҵара аминистрра аганахьала, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәаны сгәы иаанагоит, аҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы, зегьы ҳааидгыланы, амҩа иаша ылхны аусура ҩнапыкла ҳалагап ҳәа. Иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьаҟалҵаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Абзиаразы.